16 December tangsalo Bijoy Dibosh, Bangladesh o yoksamani sal a salono. A salo Bangladesh ni Dhaka o Race Course thwngkola o Bharat Bangladesh thansa wngjak commandant ni thani o surrender khlaimani Pakistan ni sengkrak bodol ni General Amir Abdullah Khan Niazi. Pakistan ni simi kagwi khatorjakha Independent Bangladesh, aboni ulni simino bisi brum brumno 16 December salmario Bijoy Dibosh palaijagwi tongo. Tangsalo 53 bisio Bijoy Dibosh palaijakha. A salno kitingwi agulini Bangladesh Sorkari High Commission ni tangnogono Bangladesh ni National Flag tisakha. Flag tisawi shohid wngnai bororokno muitu khlai borom rwjakha. Pandao phaimanjak phaikha Bangladesh Sohkari High Commission tangbedekni puila sochib Mohammad Al Amin. Bo Bijoy Diboshno kitingwi haste tei hakotorni lukurokno kha kaham yapharkha. Phiyaba kokthum thumnaini bwskango mukti chobao thwi thangnai Bharatiyo sengkrak bodolno twibo muitu khlaiwi kaisa kok phano saliya. আচ্ছা, ধন্যবাদ আপনাদেরকে। আজকে বাংলাদেশ সহকারী হাই কমিশন আগরতলা কর্তৃক আমরা আমাদের বাংলাদেশের মহান বিজয় দিবস উদযাপন করছি। এই উপলক্ষে আমি বাংলাদেশের পক্ষ থেকে এবং বাংলাদেশ সহকারী হাই কমিশন আগরতলার পক্ষ থেকে ত্রিপুরাবাসী সহ সারা ভারতবর্ষবাসীকে বিজয়ের শুভেচ্ছা জানাচ্ছি এবং সেই সাথে আমি গভীর শ্রদ্ধা ভরে স্মরণ করছি মহান মুক্তিযুদ্ধে শাহাদত বরণকারী সকল শহীদদের এবং যারা আমাদের জন্য কাজ করে যাচ্ছে, বিশেষ করে আমাদের মহান মুক্তিযুদ্ধের প্রেরণা থেকে যারা কাজ করেছে, তাদের সবাইকে আমরা গভীর শ্রদ্ধা করে স্মরণ করে যাচ্ছি। ধন্যবাদ সবাইকে। Bureau Report, Kokkhorang.